Ko hoku hingoa ko Paula Sīnaua mei Salt Lake City, Utah. ʻOku ou fie talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he pongipongi ni, mo e faingamālie te ke toki mamata ki ai. Kole ke Laumālie ke ne tāpuekina au, ko e ngaahi meʻa te tau fealeaʻaki he pongipongi ko eni, ke lava tokoni ki heʻetau ako ko ia ʻa e folofola. Kimuʻa ke tau hoko atu ko ia ki he laukonga ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou loto ke tau hanga ʻo fakamanatuʻi, pea toe ʻomai ʻetau fakakaukau mei he uike kuo ʻosi, ʻo e laukonga uike kuo ʻosi, ke fakafehokotaki ia pea mo e laukonga ko ia ʻo e uike ni. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku tau talanoa fekauʻaki mo e tohi ʻa ʻAlamā vahe 5 ki he vahe ko ia hono 7. Ka tau ako foki ʻi he hisitōlia ko ia kuo tau ʻiloʻi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻo fekauʻaki pea mo e hola mai ko ia pe ko hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaofi ha ongo kulupu lalahi ʻe ua mei he fonua pe ko e kolo ko ia ko Nīfai, ʻa ia naʻa nau nofo hopoate pe ngāue pōpula ki he kau Leimana. ʻA ia ko ʻAlamā ko e Lahi mo ʻene kulupu, pea mo e kulupu ko ia ʻa e tuʻi ko Limihai. Fakatahaʻi kātoa mai kinautolu ki he fonua ko ia ko Seilahemala, lolotonga ia ʻoku tuʻi ai ʻa e tangata ko ia ko Mōsaia ko hono Ua. Pea fokotuʻu ai ʻe ʻAlamā, ʻa ia ko e taulaʻeiki lahi ia ʻo e siasi, ʻa e ngaahi siasi ʻo ʻikai ngata ʻi Seilahemala, ki he ngaahi kolo ʻātakai ko ia ʻo Seilahemala. ʻE te tau lave ki ha kolo ʻe taha ʻi heʻetau talanoa ko ia ʻi he uike ni. Mei he taimi ko ia naʻe hanga ai ʻe ʻAlamā ko e Lahi ʻo fokotuʻu ko ia e siasi, pea naʻe lava leva ke ne hanga ʻo fakanofo ha niʻihi ko e kau taulaʻeiki mo e kau akonaki. Pea naʻa tau lave leva fekauʻaki mo e pekia ko ia ʻa ʻAlamā ko e Lahi, pea mo e tuʻi ko ia ko Mōsaia. Ka kimuʻa ko ia ke pekia ʻa Mōsaia, naʻa ne hanga tokua ʻo liliu ʻa e anga ko ia ʻo e moʻui fakapolitikale, mo e founga ko ia ʻe tokangaʻi fakapolitikale ai ʻa hono kakai. ʻA ia naʻe ʻikai ke toe ngāueʻaki ʻa e puleʻanga fakatuʻi, kae uiuiʻi ha kau fakamaau. Pea ne hanga leva ʻo fakanofo ʻa ʻAlamā ko e Siʻi, ke hoko ia ko e tuʻi fakamaau lahi ki he fonua hono kotoa, kae ʻumaʻā foki ke ne hoko ko e taulaʻeiki lahi ʻi he siasi. Pea taimi naʻe fakatokangaʻi ai ʻe ʻAlamā ko e siʻi hili ko ia ʻalu atu ko ia ngaahi foha ʻe fā ko ia ʻo Mōsaia ke fakahoko ʻenau ngaahi fekau, nau toe foki atu ki Nīfai, ki he fonua ʻo e kau Leimana. Naʻe hanga leva ʻe ʻAlamā ko e Siu fakatokangaʻi, kamata tokua ke fai angahala ʻa e kāingalotu ko ia ʻi Seilahemala. ʻIkai ke fakangatangata ʻa e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ko ia ki he kāingalotu ʻo e siasi, kae lava ke toe uesia pea afuhia ai mo kinautolu kotoa pē ʻoku teʻeki ai ke nau hoko ko e mēmipa ʻo e siasi. Pea naʻe fakakaukau leva ʻa ʻAlamā ko e Siʻi, ʻe lelei ange ke ne hanga ʻo ui mai ha tangata kehe, pea foaki ange ki ai ʻa e mafai ko e tuʻi fakamaau lahi ʻi he fonua, ka ne ʻalu ia hoko ko e faifekau, ke ne hanga ʻo toe malangaʻi, toe fakamanatuʻi, toe fakatokanga ki he kakai ko eni ʻa e anga ko ia ʻo e ngaahi ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ʻoku nau fihia ki ai. Ko ia naʻa ne hanga leva ʻo ui mai ha tangata ko Nīfaihā ʻa hono hingoa. Pea ne hanga leva ia ʻo fakanofo e tangata ko eni ki he tuʻi fakamaau lahi, kae hoko atu ʻa ʻene ngāue fakataulaʻeiki ki hono malangaʻi ko ia ʻo kamata mei he kakai ko ia ʻo Seilahemala, pea hokohoko atu ʻo aʻu atu ki he ngaahi kolo mo e fanga kiʻi fonua ko ia naʻa nau ʻātakaiʻi ʻa Seilahemala. Pea ʻomai ai kitautolu ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e kamataʻanga eni ʻo e fakatokanga mo e lea ko ia ʻa ʻAlamā ki he kakai ko ia ʻo e kau Nīfai, naʻe kamata ia meia Seilahemala ʻi he ʻAlamā vahe 5. Pea kapau leva ʻe ʻeke ʻe he tokolahi, ko e hā nai ʻa ʻAlamā vahe 5? Meimei tali nounou ʻe ha niʻihi kehe ʻo pehē, ko e lea ia naʻe fai ki ha kakai naʻa nau hoko ko e mēmipa ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Pea naʻe kamata ke nau fakahehema, kamata ke nau liʻaki pe sītuʻa pea mei he ʻOtua. Koeʻuhi tokua, hangē ko ʻetau ngaahi lēsoni naʻa tau sītuʻa mei ai, naʻa nau kamata ke nau tuʻumālie ʻi he ngaahi koloa ʻo e moʻui ko eni. Pea ngalo ʻiate kinautolu ʻa e taumuʻa mo e ʻuhinga naʻe tāpuekina ʻaki kinautolu ʻa e ngaahi koloa ko eni. Ka nau kamata ke hīkisia ʻi honau loto, pea nau sītuʻa ai pea mei he ʻOtua. Pea ko e hā leva ʻAlamā vahe 7 ia? Ko e talanoa ia ki ha kakai siasi, mēmipa e siasi ʻo e ʻOtua, naʻa nau hokohoko atu ʻi heʻenau moʻui fakaʻaho ke fakahā ʻenau tui mo ʻenau līʻoa mo ʻenau liliu kakato ki he ʻOtua. Pea mahalo ko e ʻAlamā vahe 5, ko e tohi pē ia taha ʻi he Tohi ʻa Molomona, pea mo e ngaahi folofola kotoa pē ʻoku tau ngāueʻaki ai, ʻoku ʻi ai ha ngaahi fehuʻi ai te ta lava ke fakaʻaongaʻi ʻia koe pea mo au fakafoʻituitui, ke vakaiʻi ʻa hota tuʻunga fakalaumālie. Pe ko fē ia ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa hota mafu, pe ko hota loto. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku tau ʻalu atu ai ko ia ki heʻetau toketā, ʻi he ngaahi taimi naʻa tau alea ai te tau ʻalu atu ko ia ki ai, kapau te tau fakatokangaʻi ko e konga ia ʻo e ngāue ʻa e kau neesi ʻoku nau hanga teuteuʻi kitautolu pea toki hū mai ko ia toketā, ko ʻene hanga tokua ʻo vakaiʻi ʻa e meʻa ʻoku ui ko e pulse, pe ko e anga ko ia tā hotau mafu. Pea ʻoku ne vakaiʻi ia ʻoku ne ala ki hoto nima ʻi konga ko ē ʻi lalo, pe ko ʻene ala ki ʻolunga ki hoto kia. ʻA ia foki ko e toʻohema foki totonu ke ala ki ai, ko e feituʻu ia ʻoku tuʻu ai ko ē ʻa e mafu. Pea ne hanga leva ʻo vakaiʻi ʻi he ngaahi sēkoni ʻe niʻihi ʻa e anga ko ia hotau pulse, pe ko e tā ko ia hotau mafu. Pea ne hanga hiki e foʻi fika ko ia ki he toketā. Pea ko e founga ia ʻoku ne vakaiʻi ʻaki. Pea aʻu leva ki he tuʻunga ia, he ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau ongoʻi ʻe tautolu ia ʻoku kamata ke mamahi hotau fatafata hema, ʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻa e mafu. Pea ʻave leva tautolu ki he toketā, ʻo hangē ko ia naʻe hoko kiate au ʻi he taʻu kuo ʻosi. Lolotonga pē ʻema nofo pē mo e hoa ʻi heni, feituʻu fakahoko atu ai ʻetau laivi, ʻoku ou ongoʻi ʻoku hangē ʻoku kiʻi mamamamahi ʻa hoku faʻahitaʻu-hema. Pea naʻa ku feinga ke u hanga ʻo tekeʻi ʻa e ongo ko ia. Hangē pē naʻe haʻu, pea kiʻi pulia, kiʻi ʻasi mai. Pea hangē pē ʻoku kiʻi hokohoko. Ko ia naʻa ma lele atu ai leva ki he konga fakavavevave ko ia pe ko e emergency ko ia ʻo e falemahaki, ʻo ma hū atu ki loto. Pea taimi naʻa ku hū atu ai ko ē ki loto, he taimi, mōmeniti pē naʻa ku talaange ai, neongo naʻa ku sio atu ʻoku tokolahi ʻa e loki talifononga ki he kau mahamahaki ko ē ʻoku ʻamanaki ke sio ki ai e toketā. Ko e taimi naʻa ku talaange ai ʻoku mamahi ko ē hoku fatafata, naʻa ku hū hangatonu atu ai pē au ia ki loto. Pea hāʻele e toketā ʻo huka au ki he kiʻi mīsini. Pea ʻoku ne hanga leva ʻe he kiʻi mīsini ko eni, ʻa ia ʻoku ui ko e EKG, ʻa e kiʻi mīsini ko eni, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo monitaaʻi pe muimuiʻi ʻa e anga ko ia e tā ʻa hoku mafu. Pea te sio pē kita ki he mīsini he laʻi pepa ʻoku ʻasi ai ʻa e anga ko ē ʻalu ko ē ʻa hoto mafu. ʻO hangē ko ē ko ʻene ʻasi atu ʻi he fakatātā hoko. Ko e meʻa ē naʻe sio ko ē ki ai ʻa e toketā. Pea hanga leva ʻe he meʻa ko ia naʻe sio ki ai ʻo talaange fakapapauʻi ki ai ʻa e tuʻunga ko ia ʻa e ngāue ʻa hoku mafu fakamatelie. ʻI he taimi ko ia ʻoku nau hanga ʻo ʻiloʻi ai ʻoku hoko ha palopalema ki he mafu fakatuʻasino, nau hanga leva ʻo ʻiloʻi ko e hā e faʻahinga palopalema he ngaahi sivi kehe ʻoku nau fai. Pea nau hanga leva ʻo fakafuofuaʻi ʻa e faitoʻo ko ia ʻe fai ki he mafu ko ia. Koeʻuhi ke lava ke toe ngāue lelei tokua ʻa e mafu ko ia. ʻOku hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo ʻomai kiate koe pea mo au ʻa e fakakaukau ko ē ki he founga ʻoku ta lava ai ʻe koe mo au ʻo vakaiʻi, pea siviʻi, pea ta toe hanga ʻo faitoʻo ha mafu fakatuʻasino ʻoku ʻikai ke moʻui lelei. He ko e feituʻu ia ʻoku ʻave ki ai ʻa e toto ʻo fakaleleiʻi, pea toe ʻomai mei ai ke maʻu ai ʻa e moʻui ko ia fakaʻaho ʻoku ta anga maheni ki ai. Ko e fehuʻi leva, ʻe anga fēfē leva ʻeta hanga ʻe koe pea mo au ʻo vakaiʻi pea siviʻi ʻa hota mafu fakalaumālie? Pe ʻoku anga fēfē ʻene ngāue? ʻE anga fēfē ke ta maʻu ha fakatātā pehē ni, ʻo hangē ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he toketā fakatuʻasino ʻa hota mafu fakalaumālie ʻoku ta ngāueʻaki? Pe ʻoku ʻi ai koā ha ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi ʻi heʻeta moʻui fakaʻaho, koeʻuhi ke lava ke toe tā lelei ʻa e mafu fakalaumālie ko ia? ʻI he tohi ʻAlamā vahe 5, ʻoku hanga ʻe ʻAlamā ʻo fokotuʻu mai e ngaahi fakakaukau. ʻI he tuʻunga ʻo e ngaahi fehuʻi fakafoʻituitui. Pea ko e taimi ko ē te ke tali ai e ngaahi fehuʻi fakafoʻituitui ko eni, ʻoku lava ke ke maʻu ha reading pehē ni, pe ko ha ola pehē ni, ke ke hanga ai ʻo vakaiʻi e ngaahi feituʻu ʻoku sai ai, pe lelei ai, mo e ngaahi feituʻu ʻoku ʻikai ke loko lelei. ʻI he taimi te ta tali angatonu mo moʻoni ai ki he ngaahi fehuʻi fakafoʻituitui ʻoku ʻomai ʻe ʻAlamā ʻi he tohi vahe 5, te ta lava ai ke fakapapauʻi pe ko fē ia tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa hota loto ʻi he anga ko ia ʻeta moʻui fakalaumālie, mo e ngaahi meʻa te ta lava ke fakaleleiʻi. Naʻe pehē foki ʻe Henry B. Eyring, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau hanga ʻo fai ha ngaahi fuʻu ngāue ʻoku lalahi. Ko e taimi ʻoku tau hanga ʻo fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi, hotau ngaahi vaivaiʻanga, ʻetau ngaahi tōnounou, ʻe lava pē ke tau fai ha fanga kiʻi liliu siʻisiʻi. Ka ko e fanga kiʻi liliu iiki ko ia over time, ʻi ha taimi lōloa, te ne hanga ʻe ia ʻo hiki hake ʻa e konga ko ia hota mafu fakalaumālie ʻa ia ʻoku ʻi lalo, ʻo hangē ko ia ko e saati ʻoku ʻasi atu ko eni ʻi lalo, ke ʻohake ki he ngaahi konga ko ē ʻi ʻolunga, ke lava ke ta ongoʻi ʻoku kamata ke toe moʻui lelei ʻa e mafu fakalaumālie ko ia ʻoku ta ngāueʻaki. Tau talanoa foki eni he kolo ko ē ko Seilahemala. Pea kapau ko hoʻo laukonga ko ē fakafoʻituitui, ʻi he hili ko ia ʻene malanga ko ia mo e ngaahi naʻinaʻi naʻa ne fai ʻi Seilahemala, ʻi he vahe 7 naʻa ne ʻalu atu ki he kolo ko ia ko Kitione, ʻa ia ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi he tafaʻaki ko ia fakatonga ko ia hahake mei he fonua ko ē pe kolo ko Seilahemala, ʻo hoko atu ai ʻene malanga. ʻOmai leva tautolu ki he tefitoʻi moʻoni fakaaoniu ko ia ʻo e lēsoni ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e foʻi fehuʻi ʻoku pehē: Kuo mou ongoʻi koā ʻa e fuʻu liliu lahi ni ʻi homou loto? ʻOku ke ongoʻi koā ʻa e fuʻu liliu lahi ko eni ʻi he ngaahi veesi te tau talanoa ki ai, ʻi ho mafu pe ko ho loto? Ko e taumuʻa fakaaoniu ia e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai leva e tefitoʻi fakakaukau, pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻe tolu ʻoku fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ke tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki ʻoku pehē: Kuo pau ke u aʻusia, hokohoko atu ke u ongoʻi ha fuʻu liliu lahi ʻi he loto. Ko e fakakaukau pe ko e tefitoʻi moʻoni ʻuluaki ʻoku ʻomai ʻe he tefitoʻi tokāteline ko eni. Kiate au ke u hanga ʻo fakahoko ʻa e tefitoʻi taumuʻa fakaaoniu ʻo e lēsoni, kuo pau ke u tomuʻa aʻusia ʻe au ʻa e faʻahinga liliu ko ia. Pea hili ʻeku aʻusia, pea hokohoko atu ʻa ʻeku hanga ʻo fai e fanga kiʻi ngāue ke lava ke u nofo maʻu pē ʻi he foʻi aʻusia ko ia, ʻo ʻikai ke toe ʻalu ki lalo, kae fakautuutu ki ʻolunga. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ko eni mo e ngaahi fehuʻi te tau talanoa ki ai, heʻikai ke lava ia ke fakahoko ʻi ha kulupu. Ko e fehuʻi ia ko eni, ʻe lava pē ke fakahoko fakafoʻituitui. ʻA ia ko e taimi ko ē te ke ako ai ʻa e lēsoni ko eni, hanga ʻo fokotuʻu ho hingoa ki he ngaahi fehuʻi ko eni. Pehē ʻe he kau tangata sikola, pehē tokua ko e foʻi fehuʻi ʻe 42 ki he 50 ʻoku maʻu ʻi he tohi ko ia ʻa ʻAlamā vahe hono 5. ʻA ia ʻi hoʻo tali ko ē ngaahi fehuʻi ko eni, pea ke fakahoko e ngaahi meʻa ko ia te ke fakahoko ʻi hoʻo tali e ngaahi fehuʻi ko eni, ʻe lava ai ke tau aʻusia pea hokohoko atu ʻa e taumuʻa ko ia ʻoku tau talanoa ki ai, ha fuʻu liliu lahi ʻi hotau loto. ʻI he tohi ʻAlamā vahe 5, veesi 14 ki hono 33. Heʻikai ke tau lau kotoa e ngaahi veesi ko eni, ka te tau lau pē konga. Kae kimuʻa ko ē ke tau lave ki he ngaahi veesi ko eni, naʻe hanga ʻe ʻAlamā ko e Siʻi ʻo fakamanatuʻi ki he kakai ko ia ʻo Seilahemala ʻi he ngaahi veesi ko ia kimuʻa, ʻo fekauʻaki pea mo e taimi ko ia naʻe nofo pōpula ai ʻa ʻAlamā ko ia ko e Lahi, ʻa ʻene tamai. ʻI he fonua ko ia ʻo e kau Leimana. Manatuʻi foki naʻa nau hola mai ʻo toi ʻi he vaitafe ko ia, pe ko e ngaahi vai ko ia ʻo Molomona. Pea nau hiki leva mei he taimi ko ē naʻe kumi ai nautolu ʻe he tuʻi ko Noa mo ʻene kau tauhi, ʻo nau fokotuʻu honau kiʻi community, pe ko honau kiʻi kolo ʻi he kiʻi kolo naʻe ui ko Hilem, pe ko Hilami. Ko e kolo ia naʻa nau nofo ai pea nau toki ʻalu mei ai ki Seilahemala. Pea naʻe hanga foki ʻe ʻAlamā ko e Lahi ia ʻo fokotuʻu ai ʻa e siasi ko ia ʻo e ʻOtua. Pea naʻe loto ʻa ʻAlamā ko e Siʻi ke ne hanga fakamanatuʻi kiate kinautolu ʻa e ngaahi lelei pea mo e māfimafi ko ia ʻo e ʻOtua ʻi heʻene fakahaofi ko ē kinautolu. Kimuʻa ʻi he veesi 4 naʻe pehē ʻe ʻAlamā ko e Siʻi, pea vakai ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, naʻe fakahaofi ʻaki kinautolu ʻa ʻAlamā ko e Lahi mo e kakai ko ia mei he nima ʻo e tuʻi ko Noa. ʻI he ʻaloʻofa mo e māfimafi ʻo e ʻOtua. Pea vakai ʻi he hili ia, mahalo te u hoko atu ki he veesi hono 6, heʻikai ke u toe lau atu e veesi hono 5. Ke ko e lau veesi, te u lau atu e veesi hono 7 pē. Vakai, naʻa ne liliu honau loto, ʻuhinga eni kia ʻAlamā ko e Lahi, heʻene malanga ki he kakai. Naʻa ne fafangu ʻa kinautolu mei he mohe maʻu, ʻo nau ʻā hake ki he ʻOtua. Vakai, naʻa nau ʻi ha loto fakapoʻuli, ka neongo ia, naʻe fakamaama honau ngaahi laumālie ʻe he maama ʻo e folofola taʻengata, pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Ko e meʻa ʻoku ʻomai ʻa e ngaahi veesi ko eni, he ko e kakai ko eni naʻe lea ki ai ʻa ʻAlamā ʻi he vahe 5. Ko e kakai pē ia naʻa nau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. Ko e kakai ia pe ko e fānau ia ʻa e kakai naʻe ʻomai ʻe ʻAlamā ʻe heʻene tamai, pea mei he fonua ko Hilami, heʻenau nofo pōpula, ʻo ʻomai kinautolu ki Seilahemala. Naʻa nau ʻiloʻi pea nau maheni ʻi he hisitōlia ko ia mo e meʻa naʻe hoko ki heʻenau fanga tamai ko ia kimuʻa. Pea naʻe ʻomai nautolu ʻo fakatauʻatāinaʻi ʻi Seilahemala. Pea aʻu mai eni ia ki ha tuʻunga kuo ngalo ia ʻiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe hoko ʻi muʻa. Ko e fakamanatu ia naʻe fai ko ia ʻe ʻAlamā ko e Siʻi. ʻA e meʻa ko ia ko e mahuʻinga, ʻa e meʻa ko e manatu ki he kuohili. He hanga ʻe he manatu ko ia ki he kuohili ʻo ʻomai kita ke te hoko pē ʻo tatau pē mo e kakai kehe. ʻO hifo kita ki lalo, ke ʻoua naʻa ha taimi te te hīkisia ai ko ha meʻa ʻoku te lava. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ko ia hono hanga ʻe ʻAlamā ʻo tomuʻa fakamanatu kia nautolu ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻenau ngaahi tamai kimuʻa. Ko e ʻuhinga ke lava ke ne hanga fakahūhū kiate kinautolu ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni. ʻA ia ko e kakai eni naʻa nau fai lelei ʻenau fanga tamai, ʻi ai e niʻihi naʻa nau fai lelei, ʻi ai e konga lahi naʻe ʻikai ke nau fakahoko pe muimui pau ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Te tau lau ha ngaahi fehuʻi mei he ngaahi fehuʻi ko eni. ʻAlamā vahe 5 veesi 14, pehē ai: Pea ko eni, vakai, ʻoku ou fehuʻi kiate kimoutolu, ʻe hoku kāinga ʻo e siasi, kuo mou fanauʻi fakalaumālie koā ʻi he ʻOtua? Pea te u lava ke liliu ke pehē ni: Pea ko eni, vakai, ʻoku ou fehuʻi kiate koe, Paula Fisiʻinaua, kuo fanauʻi fakalaumālie koā koe ʻi he ʻOtua? Ko e taimi ko ē te ke hanga ai ʻo toʻo ʻa e kakai ko ia ʻo ʻAlamā ke fakahū ho hingoa ki he foʻi fehuʻi ko eni, ko e taimi ia ʻoku hoko ai e foʻi fehuʻi ia ʻo fakahangatonu mai ia kia koe. Ko e taimi ia te ke lava ai ke ke vakaiʻi ʻa e tuʻunga fakalaumālie ʻoku ʻi ai ho mafu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu ʻe kāinga Hunuaki Nālalafu, ʻi hoʻomou lau ko eni, ʻoku ou kole atu ke ke hanga ʻo ʻai ho hingoa, ʻo tatau ai pē pe ko hai ʻoku ne lau, pe ko ha kiʻi tamasiʻi, pe ko ha motuʻa, pe ko ha talavou, pea kia kinautolu ko ia ʻoku nau lalahi. ʻI he taimi te tau fakahū ai hotau hingoa, ʻe mahuʻinga mālie ʻa e ngaahi fehuʻi ia ko eni. ʻE ʻi ai e faʻahinga ongo makehe ia te ke maʻu ʻi hoʻo lau ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni. Fehuʻi ʻuluaki naʻe fai mai ʻe ʻAlamā ko ē kiate au. Naʻa ne pehē mai kiate au, Fisiʻinaua, kuo fanauʻi fakalaumālie koā koe ʻi he ʻOtua? Toe hoko mai fehuʻi hono ua, kuo ke ʻai hono tatau ki ho fofonga? Kuo ke ongoʻi koā ʻa e fuʻu liliu lahi ni ʻi ho loto? Foʻi fehuʻi ʻe tolu kuo ʻomai ʻe ʻAlamā kiate au. He anga ko ē ʻoku hanga fakafuofuaʻi ʻa ʻeku fetuʻutaki fakafoʻituitui mo e ʻOtua, ʻa e ngāue ko ē ʻoku ou fai ʻi heʻeku hoko ko ia ko e ākonga moʻoni ʻa e ʻOtua. Fehuʻi mālie naʻa ne ʻeke mai, pe kuo u ʻai koā ʻa hono fofonga ʻi heʻeku moʻui. Te tau lava ke fakahoko ʻa e tali ki he fehuʻi ko eni ʻi heʻetau tali ki ha fehuʻi ʻe taha. Kuo ke fai koā ʻe au ha ngāue tokoni, pe ko ha ngaahi tokoni ki ha niʻihi kehe, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e ngāue tokoni? ʻA ia fehuʻi mai ʻa ʻAlamā ia ʻi he konga ko ia hono ua ʻo e lao koula. ʻOku ou ʻofa nai ki hoku kaungāʻapi ʻo hangē tofu pē ko au? Ko e fehuʻi ia. He ko e founga ko ē te u hanga ʻo ʻai ai ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻEiki kiate au, ʻi he founga ko ia ʻeku tokoni ki ha niʻihi kehe. Ko e meʻa te tau lava ai ʻo tali ko ē ʻa e fehuʻi ko ia naʻa ku talanoa ki ai ʻo pehē, kuo u ʻai nai hono tatau ʻi hoku fofonga? Fehuʻi hono tolu, kuo u ongoʻi koā ʻa e fuʻu liliu lahi ni ʻi hoku loto? Ko e liliu ʻoku talanoa ia ko ē ki ai ʻa e fehuʻi ko eni ʻi he fakakaukau fakafoʻituitui he ʻoku ou ʻeke ʻe au kia au. ʻOku ou ongoʻi ʻe au ʻa e liliu lahi ko eni ʻi heʻeku moʻui. Ko e founga ko ē te u hanga ʻo ʻiloʻi ai pe ʻoku ou hanga ʻo ongoʻi ʻa e liliu lahi ko eni, ʻi he anga ko ia ʻeku fakakaukau ʻi he meʻa ko ia ʻoku ou leaʻaki, pea mo e ngāue fakaʻaho ko ia ʻoku ou fakahoko ʻi heʻeku moʻui. He kapau te u ʻai kiate au ʻa hono ʻīmisi mo hono fofonga, ʻo kamata leva ke ʻalu hake ʻa ʻeku moʻui ʻo hiki hake, ke u hoko tokua ko ha tokotaha ʻoku anga faka-Kalaisi. Ko e taimi ia ko ia ʻe liliu ai ʻa hoku loto. He ko e liliu talanoa ia ko ē ki ai ko eni ʻa tautolu ʻi he ʻaho ni, ʻa ia te u lave ki ai he veesi hono 21. Ko e faʻahinga liliu ia ko eni heʻikai ke lava tokotaha pē ia, ʻe koe pea mo au ʻo fakahoko. Heʻikai teitei lava ia. ʻE toki lava pē ia kapau te ta hanga ʻo ngaohi ha ngaahi faingamālie ʻi he ʻaho takitaha ke ta hanga fakaafeʻi mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻeta moʻui. Ko ia pē ia taha te ne lava ke ne hanga ʻo tokoniʻi koe pea mo au ke ta aʻusia ʻa e fuʻu liliu lahi ko ia ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa ʻAlamā ʻi he ʻaho ni. He taimi ko ē te ta lau ai ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni pea ʻai fakakakatonu ko ē kia koe pea mo au, ʻofa pē ke ʻoua naʻa ta ongoʻi hangehangē ʻe kulanoa ʻa e feinga te ta fai. ʻE ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga. ʻE ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga kapau te ta feinga tokotaha. Ka kapau te ta fakaafeʻi mai ʻa e ʻEiki ki heʻeta moʻui, ko e founga ia ʻe lava ai ke fakahoko ʻa e ngāue ko ē ʻoku ta fakakaukau ki ai. Pea hono ko e veesi 15 ʻoku pehē, ʻoku mou ngāueʻaki nai ʻa e tui ki he huhuʻi ʻaʻana naʻa ne fakatupu ʻa kimoutolu? ʻOku mou sio atu koā ʻi he mata ʻo e tui ki he sino taʻefaʻamate? Veesi hono 16. ʻOku ke pehē kiate kimoutolu, ke pehē kia koe, ʻoku ke lava koā ke sio loto atu? ʻOku toʻo e foʻi lea ko ē ko e sio loto atu mo e sio atu ki he foʻi lea ko ē ko e imagine ʻi he foʻi lea fakapilitānia. Hangē ha te kiʻi mohe misi, hangē ha te fakalaulauloto ki he kahaʻu. Ko e ʻuhinga e foʻi fehuʻi ke ʻoua fakangatangata pē ʻeku sio ki he ʻaho ni, kau sio atu ki he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei ko ia ʻe hoko mai kiate au ʻi he kahaʻu, ʻo kapau te u feinga ke fakahoko ʻa e liliu ko eni ʻi hoku loto. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e foʻi veesi. Pea te u ʻalu leva ki he veesi 21 ʻoku pehē ai, ʻoku mou pehē kiate kimoutolu, ʻa ia kiate au, ʻoku ou pehē kiate au, ke u ʻiloʻi ʻi he ʻaho ko ia ʻe ʻikai lava ʻo fakamoʻui au, he ʻoku ʻikai lava ʻo fakamoʻui ha tangata ʻe toko taha, tuku kehe kapau kuo fō hono ngaahi kofu, pe ko e kofu ko ia ʻoʻoku, hoku kofu, ke hinehina ʻi he taʻataʻa ko ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e veesi ia naʻa ku lave ko ē ki ai. He ʻikai ke lava ke fakahoko toko taha eni, taʻekau ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e tōʻonga ʻo e fakaʻekeʻeke ia ko eni. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ou toʻo mai ʻe au mei he fakaʻekeʻeke ʻo e veesi ko eni. Ke tau aʻusia ʻa e liliu lahi ko eni, pea hokohoko atu ʻo nofo maʻu ʻi he liliu ko ia. Kuo pau ke tau hanga fakafaingamālieʻi ʻa e ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Ke tau fakaafeʻi mai ʻa e ʻEiki. ʻO hangē ko ʻetau fakahoko ʻi he uike kotoa pē ʻi heʻetau laukonga haʻu ʻo muimui ʻiate au. ʻOku tau hanga fakaafeʻi mai ia. Pea ko e taimi ko ē te tau ngāue fakataha ai pea mo ia, ʻe lava leva ke fakahoko ʻa e liliu lahi ko ia ʻoku tau fakakaukau ki ai. Tefitoʻi fakakaukau hono ua ʻoku pehē ai. Te u lava ʻo maʻu haʻaku fakamoʻoni pē ʻaʻaku ki he Fakamoʻui mo ʻene ngaahi akonaki ʻo fakafou ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e founga ko ē te u lava ai ko ē ʻe au ke fai ha liliu lahi ʻi heʻeku moʻui, ko ʻeku fekumi mo ʻeku feinga ke ʻiloʻi pea fakapapauʻi pea maʻu ha fakamoʻoni mei he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku moʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko e founga ia te ta lava ʻo fai. Pea ʻoku fokotuʻu mai ʻe ʻAlamā ha ngaahi ngāue te tau lava ke fakahoko, ke tau aʻusia ai ʻa e fakamoʻoni ko ia, ke ne ʻave kitautolu ki he fuʻu liliu lahi ʻoku fakaʻamu ki ai ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Te tau lau ha ngaahi veesi mei he ʻAlamā vahe 5, veesi 44 ki he 51. Veesi 44 ʻoku pehē ai: He kuo uiuiʻi au ke u lea peheni, ʻo fakatatau ki he founga māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. ʻIo, kuo fekauʻi au ke u tuʻu ʻo fakamoʻoniʻi ki he kakai ni ʻa e ngaahi meʻa ʻa ia kuo lea ʻaki ʻe heʻetau ngaahi tamai, ʻo kau ki he ngaahi meʻa ʻe hoko. Pea ʻoku ʻikai ko ia kotoa, ʻikai ʻoku mou ʻamanaki ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au ʻa e ngaahi meʻa ni? Vakai, ʻoku ou fakamoʻoniʻi kiate kimoutolu ʻoku ou ʻiloʻi ko e ngaahi meʻa ni ʻa ia kuo u lea ki ai ʻoku moʻoni ia. Pea ʻoku ou pehē, ʻoku fēfē, pea ʻoku mou pehē, ʻoku fēfē ʻeku ʻiloʻi honau moʻoni? Hanga ʻe ʻAlamā ʻo talaange ki he kāinga ko ia ʻo e siasi, ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ki heʻetau fanga tamai kimuʻa, ʻoku ou ʻiloʻi fakapapauʻi ʻe au ia ʻoku moʻoni ia. Pau ke hoko ʻa e ngaahi meʻa ia ko ia. Pea hoko atu e fakamatala pē, ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻiloʻi ai, he naʻe fakamoʻoniʻi ʻe he Laumālie kiate au ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Hoko atu e lau ko e veesi. Vakai, ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, kuo fakahā kiate au ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Vakai, kuo u ʻaukai mo lotu ʻi he ngaahi ʻaho lahi, koeʻuhi ke u ʻiloʻi ʻa e ngaahi meʻa ni ʻe au. Pea ko eni ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au ʻoku moʻoni ia, he kuo fakahā ia ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua kiate au, ʻaki hono Laumālie Māʻoniʻoni, pea ko e Laumālie ʻo e fakahā ʻoku ʻiate au. Hanga leva ʻe ʻAlamā ʻo talaange ki he kāinga ʻa e ʻuhinga mo e founga naʻa ne hanga ʻo ngāueʻaki ke ne ʻiloʻi ʻoku moʻoni e ngaahi meʻa ko eni. Naʻa ne lau mo ako ʻa e ngaahi lea ko eni mo e ngaahi kikite ʻa e kau palōfita kimuʻa. Hili ko ia naʻa ne fai ʻa e ʻaukai pea mo e lotu, ʻo kole fakamātoato ki he ʻOtua ke ne hanga fakahā ange kiate ia pe ʻoku moʻoni koā ʻa e ngaahi meʻa ko eni pe ʻikai. ʻI ai e lea naʻe fai ʻe ʻEletā Oaks, ʻa ia ko e tokoni ʻuluaki ia ki he palōfita ʻaho ni ʻa Nelson. Ko e tefito ʻene lea naʻe pehē ko e fakamoʻoni. Naʻe ʻomai e ngaahi sitepu ko eni. ʻUluaki ia, ʻoku fiemaʻu ke ke maʻu ha holi. Fiemaʻu ia ke ke ʻuakai. Fiemaʻu ia ke ke fie ʻilo pe ʻoku moʻoni koā ʻa e meʻa ko ia pe ʻikai. Hangē ko e niʻihi ʻoku nau hanga fakatotoloʻi pe fie ʻilo ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ia, ʻoku ʻikai ke totonu ke tatūsia ʻa hoʻo feinga mo hoʻo fekumi, koeʻuhi ko e tōʻonga ha niʻihi tokosiʻi ʻoku nau hoko ko e mēmipa ʻo e siasi ko eni, ʻoku ʻikai ke feʻunga mo hoʻo fakakaukau pea mo hoʻo vakai. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻilo moʻoni, ʻe fiemaʻu ia ke ke maʻu ʻa e holi. He ʻikai te ke fakatotoloʻi e siasi ni koeʻuhi tokua ke ke hanga sio pe ʻoku moʻoni e ngaahi talanoa ʻoku ke fanongo ki ai pe ʻikai pe ko ha ngaahi founga. Fiemaʻu ia ke ke fie ʻilo fakapapauʻi pe ko e siasi ko eni ʻoku fakavaʻe ʻia Kalaisi ʻa ia ko e ʻulu ia ki he siasi ko eni pe ʻikai. Ko hono hoko leva e fakamatala ko ē naʻe fai ko ia ʻe ʻEletā ʻOkesi hangē ko ʻeku lau ki ai ʻAlamā he ʻaho ni. Fiemaʻu leva ia ke tau ako ʻa ʻene ngaahi folofola. Ke tau ʻiloʻi e anga ko ia fokotuʻutuʻu e siasi ʻo e ʻOtua ʻa ia naʻe fai ʻi muʻa. Mo e ngaahi meʻa ko ia, mo e ngaahi lao, mo e ngaahi fekau, mo e ngaahi tuʻutuʻuni fakasiasi naʻe fiemaʻu ke talangofua ki ai ʻa e kāingalotu. Hili ko ē ʻetau ako ia, pea tau toki lotu leva ki he ʻOtua ʻo ʻeke ange ki ai ʻi he loto fakamātoato. Pea ko e palōmesi ia te ne tala atu pe ʻoku moʻoni pe ʻoku loi. Ko e meʻa naʻe foua mai ai ʻa ʻAlamā ko e Siʻi, ke ne maʻu ko ia ʻa e fakamoʻoni, ke makatuʻunga ai ʻa ʻene lea taʻemanavahē pe taʻeilifia, pea ne fakamoʻoni ai ki he ʻOtua pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko e taha, ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, kuo fakahā pehē mai kiate au, ko e ngaahi lea ʻa ia kuo leaʻaki ʻe heʻetau ngaahi tamai ʻoku moʻoni ia, ʻo fakatatau ki he laumālie ʻo e kikite ʻa ia ʻoku ʻiate au, ʻa ia kuo fakahā mai foki ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Hanga ʻe ʻAlamā ʻo ʻoange ki he kakai ʻa e founga ko ē ʻe lava ke nau fakatupulaki ai, pe maʻu ha fakamoʻoni ʻo fakatupulaki ʻa e fakamoʻoni ko ia kia Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi founga eni naʻa tau lave ki ai. ʻI he tohi ko ia ʻa Molonai, vahe 10 veesi 3 ki hono 5 ʻoku pehē ai: Vakai, ʻoku ou fie naʻinaʻi kiate kimoutolu, ʻo ka mou ka lau ʻa e ngaahi meʻa ni. ʻUhinga faka-Molonai ko e palōfita fakamuimui taha ia. ʻI he Tohi ʻa Molomona naʻa ne hanga fakamāʻopoʻopo e ngaahi lēkooti. Pea ne tauhi, pea fufū ʻa e ngaahi lēkooti. Ki ha taimi ʻe toki ʻomai ia kia koe pea mo au. Pea hoko atu ʻene lea pē: Kapau ko e finangalo poto ʻo e ʻOtua, ʻoku totonu ke mou lau ia, ke ʻomai ia kia tautolu hangē ko ē naʻe fakafoki mai ʻe Siosefa Sāmita. Ke mou manatuʻi hono lahi ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki ki he fānau ʻa e tangata, talu mei he fakatupu ʻa ʻĀtama, ʻo aʻu mai ki he taimi te mou maʻu ai ʻa e ngaahi meʻa ni, pea mou fakalaulauloto ki ai ʻi homou loto. Talamai ʻe Molonai, kapau te tau ʻi ha taimi te loto finangalo ʻOtua ke ʻomai e ngaahi meʻa ni kia tautolu, ʻa ia kuo ʻosi ʻomai ko eni kia tautolu, hoko e Tohi ʻa Molomona. ʻOku ʻi ai e hisitōlia meia ʻĀtama ʻo aʻu mai kia koe mo au ʻi he ʻaho ni. Pea ta sio ai ki he angalelei mo e ʻaloʻofa, mo e fonu ʻi he ʻofa, mo e manavaʻofa ʻa e ʻOtua. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ʻi hoʻomou maʻu ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻoku ou fie naʻinaʻi kiate kimoutolu, ke mou kole ki he ʻOtua, ko e Tamai Taʻengata, ʻi he huafa ʻo Kalaisi, pe ʻoku ʻikai ke moʻoni ʻa e ngaahi meʻa ni. Pea kapau te mou kole ʻi he loto fakamātoato mo e loto moʻoni, ʻo maʻu ʻa e tui kia Sīsū Kalaisi, te ne fakahā ʻa hono moʻoni kiate kimoutolu ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, te mou lava ai ke ʻiloʻi hono moʻoni ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē. Tala mai leva ʻe Molonai ʻa e founga te ke lava ʻe koe pea mo au ke fakaʻaongaʻi ke ta maʻu ai ha fakamoʻoni kia Kalaisi. Ke ta maʻu ai ha fakamoʻoni ki heʻene ngaahi folofola. Ko ʻeta ako, pe ko ʻeta fanongo ki ai, ako, pea ta lotu ʻo kole. Pea ne ʻomai ʻa e fakamātoato mo e loto māʻulalo. Pea ka ta fai ia, ʻe lava ke fakahā mai kia koe ʻe he ʻOtua, pe ʻoku moʻoni, pe ʻoku ʻikai. Ko e founga ia kuo ʻomai ko ē ʻe Molonai kia tautolu, ke tau ngāueʻaki he ʻaho ni. Veesi 48 hoko atu e lau ko ia ʻa e fakamatala ko e tohi ʻAlamā vahe 5. ʻOku ou pehē kiate kimoutolu, ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au ko e ngaahi meʻa kotoa pē te u lea ʻaki kiate kimoutolu, ʻo kau ki he ngaahi meʻa ʻe hoko, ʻoku moʻoni ia. Pea ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻoku ou ʻiloʻi ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻio, ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa e ʻAlo pē taha naʻe fakatupu ʻo e Tamai, ʻoku fonu ʻi he ʻaloʻofa, mo e manavaʻofa, pea mo e moʻoni. Pea vakai, ko ia naʻe hāʻele mai ke ʻave ʻa e ngaahi angahala ʻa māmani, ʻio, ʻa e ngaahi angahala ʻa e tangata kotoa pē ʻoku tui moʻoni ki hono huafa. ʻOsi ko ia pea fai leva ʻe ʻAlamā ʻa ʻene fakamoʻoni. ʻOku ne ʻiloʻi fakapapau ko Sīsū ko e Kalaisi. Fakamoʻoni fai ʻe ʻAlamā ia ko eni, ʻe ʻAlamā ia ko eni ki he kakai, teʻeki ke hāʻele mai e ʻEiki ia. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe fakahā ange ki ai, naʻe makatuʻunga ʻene ʻiloʻi pau ʻe hoko ʻa e talanoa ko eni. ʻA ia naʻa ne toki hanga ʻo tala ange ki he kakai ʻo Kitione ʻi he tohi ʻAlamā vahe 7, ʻo aʻu ki he faʻē ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka naʻe fakahoko ʻa e lea ko eni ʻa ʻAlamā, ko e ʻuhinga naʻa ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi ko e ngaahi meʻa ʻoku ne lea ʻaki ʻoku moʻoni. Pea ko eni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ko e lakanga eni kuo uiuiʻi ai au, ʻio, ke malanga ki hoku kāinga ʻofeina, ʻio, kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nofo ʻi he fonua. Pea hoko atu ʻene fakamatala ʻaʻana. ʻI he tohi ʻuluaki Kolinitō vahe 2 veesi 14 ʻoku pehē ai: Ka ʻoku ʻikai maʻu ʻe he tangata fakakakano ʻa e ngaahi meʻa ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua, he ko e vale ia kiate ia. Pea ʻoku ʻikai te ne faʻa ʻilo ia, he ʻoku ʻilo fakalaumālie pē ia. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku fie ʻilo pe ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko e ʻilo ia ko ia, heʻikai ke maʻu fakakakano ia. Heʻikai ke maʻu fakapoto, fakaʻatamai ia. ʻE maʻu ia fakalaumālie pē, ʻo hangē ko e fakahinohino ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻE maʻu ia ʻi heʻetau ako ʻene folofola, tau lotua e ngaahi meʻa ʻoku tau ako, pea te ne fakahā mai kia koe pea mo au pe ʻoku moʻoni ia pe ʻikai. Tala mai Fuakava vahe 8 veesi hono 2 ke fakaʻosi ʻaki e tefitoʻi fakakaukau hono ua ʻoku pehē ai: ʻIo, vakai, te u fakahā kiate koe ʻi ho ʻatamai, pea ʻi ho loto, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe hoko mai kiate koe, pea ʻe nofo ʻi ho loto. Fakahā ia naʻe fai kia ʻŌliva Kautele. Talaange ʻe he ʻEiki, ko e feituʻu ia ʻe ua te u hanga ʻo fakamoʻoniʻi ai kia koe ʻa e moʻoni ko ia ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻE fakahā atu ʻi ho ʻatamai mo ho loto. Ko e feituʻu ia ʻoku talanoa mai ai pe fetuʻutaki mai ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe. ʻOatu e maama ki he ʻatamai, ngaahi fakakaukau foʻou. Ka ko e taimi lahi ʻoku lea mai ia ki ho loto pea mo hoku loto. Ko e founga ia ʻoku fakamoʻoniʻi ai ʻe he Laumālie kiate koe pea mo au ʻa e moʻoni ko ia ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua. ʻI he fakakaukau ko ia hono tolu, heʻikai ke tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. Talanoa pē ia ke tau hanga ʻo fakahoa, pe fakafehokonaki, pe fakafehoanaki ʻa e ʻAlamā vahe 5, ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai e kāingalotu ko ia ʻi Seilahemala, mo e tuʻunga naʻe ʻi ai e kāingalotu ko ia ʻo Kitione. Seilahemala ko ha kāingalotu ia naʻa nau moʻui angatonu. Pea koeʻuhi ko ʻenau hīkisia, naʻe kamata ke nau fai ha ngaahi ʻulungaanga mo e ngaahi tō mo e ngaahi lea. ʻA ia, naʻa nau kamata ke nau fakafepaki ki he ʻOtua. ʻI he vahe 7 ia ko e tohi ko ia ʻa ʻAlamā, talanoa ai ki ha kāingalotu naʻa nau liliu, ʻo maʻu ʻa e fuʻu liliu lahi ʻi he moʻui. Pea naʻa nau feinga ʻi he ʻaho takitaha ʻenau moʻui ke fakahoko ʻa e ngaahi ngāue te ne hanga pukepuke ke nau tuʻu maʻu ʻi he moʻui ko ia, pea toe fakautuutu ai ki muʻa. Ko e fakakaukau fakaʻosi ia, ʻa ia ʻoku talanoa ia ki he vahe hono 7. ʻA ia heʻikai ke u toe lave au ki ai ʻi he ʻaho ni. Te u feinga ke u hanga ʻo fakaʻosi ʻa ʻeku lea ko ia, ʻa ʻetau lēsoni ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻaki ʻeku hanga fakamāʻopoʻopo siʻi ʻa e ngaahi meʻa naʻa tau lave ki ai. Naʻa tau kamata ʻetau fetalanoaʻaki ke tau feinga ke fakahoa ʻa e tuʻunga ʻo e mafu fakatuʻasino mo e mafu fakalaumālie. Mo e ngaahi meʻa te u hanga ʻo fakahoko ke mahamahaki ai ʻeku mafu fakatuʻasino. Mo e ngaahi meʻa te u fai ke mahamahaki ai ʻeku ngaahi mafu fakalaumālie. Pea tau talanoa leva ʻo sio ki he ngaahi faitoʻo te tau lava ke fakahoko, ke lava ke toe fakaakeake, pea toe feinga ke toe lelei ange ʻa e moʻui, ʻa e mafu fakatuʻasino, pea mo e mafu fakalaumālie. Pea naʻa tau hanga leva ʻo ʻiloʻi ko e ngaahi feinga ko ia ʻoku tau fai ʻi he tafaʻaki fakalaumālie, ʻe kulanoa pē ʻa e feinga ia ko ia ʻe aʻu ki ha tuʻunga ʻoku tau loto foʻi pea tau loto siʻi, ʻo kapau te tau feinga tokua ke tau fakahoko ʻa e liliu ko eni ʻia kitautolu pē. Fakahinohino mai ʻa ʻAlamā he ʻaho ni, kuo pau ke tau kau fakataha pea mo Sīsū Kalaisi. Ke lahi ange e faingamālie fakaʻaho tau fakaafeʻi ia ki heʻetau moʻui, heʻetau ako fakaʻaho e folofola, heʻetau lotu fakaʻaho kiate ia, mo ʻetau tauhi ʻene ngaahi fekau. Pea ʻi he taimi te tau fakaafeʻi mai ia ki heʻetau moʻui, ʻe lava leva ke fō hotau ʻulungaanga ʻi he toto ko ia ʻo e ʻEiki. Pea hangē ko e lau ko ia ʻa e kau papālangi, ko e toto ʻo e ʻEiki ia ʻoku ʻikai ke hangē ko e toto ʻo e tangata ka tau he kofu ʻoku tau maʻu. Ko e toto ʻo e ʻEiki ia ko e cleansing agent. Pe ko ha meʻa te ne lava fufulu ai ʻa ʻeta angahala. Ko e founga pē ia ʻe taha te ta lava ke aʻusia ai ʻa e fuʻu liliu lahi ko ia ʻoku talanoa ki ai, pea fehuʻi mai ʻa ʻAlamā kia koe pea mo au. Heʻikai ke toe maʻu ia ʻi ha founga. ʻOku ʻi ai e lea naʻe fai ʻe ʻEletā Lēlani ʻo pehē, tauhi ke tolonga ʻa e fuʻu liliu lahi ko ia ʻo e loto. Pea te u lau ha kiʻi konga siʻi mei ai ke fakamālohiʻi ʻaki ʻa e tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki. Naʻa ne pehē he konga ʻe taha ʻene lea: ʻOku tau ʻilo kotoa ha niʻihi fakafoʻituitui ne nau toki aʻusia ʻa e liliu lahi ko eni ʻo e loto, ka naʻa nau fakavaivai ki he natula ʻo e tangata, pe ko e tangata fakakakano. Naʻa nau taʻetokanga ki heʻenau moihū mo e mateaki ki he ʻOtua. Ne kamata ke fakafefeka honau mafu pe ko honau loto. Pea nau fokotuʻu honau fakamoʻui taʻengata ʻi ha tuʻunga fakatuʻutāmaki. Pea ne toe fehuʻi mai he konga lea ʻo pehē: Kuo pau pē ke tau toutou vakaiʻi ʻa e tuʻunga liliu ki hotau mafu fakalaumālie. ʻOku ʻikai ke totonu ke tau nofo mo fakakaukau ʻoku lelei pē ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e fakahinohino ena naʻe fai ko ia ʻe Renlund. Hoko atu ʻene lau ʻo pehē. Ko ʻene talanoa ko eni taimi naʻe, taimi ko ē ʻoku fai ai e tafa mafu, toʻo foʻi mafu motuʻa, kae ʻomai foʻi mafu foʻou, pea hanga leva ʻe he sino ia ʻo ʻohofi ʻa e foʻi mafu foʻou. Feinga ke fakaʻauha. Mālie e toketā e fanga kiʻi faitoʻo ke lava ke hanga ʻe he sino ʻo tali ʻa e foʻi mafu foʻou. Pea ne pehē leva ʻene fakamatala. Ko e meʻa ʻoku fakaʻohovale, he ʻoku ʻi ai ha kau mahaki ʻe niʻihi ʻoku nau taʻetokanga ki honau mafu ne fakafetongi. ʻOku ʻikai ke nau tauhi ʻa e taimi tēpile ʻo ʻenau faitoʻo, pea siʻisiʻi ʻenau ʻalu taimi totonu ke fai hono toe vakaiʻi ʻe he toketā. ʻOku nau ongoʻi pehē ʻoku nau ongoʻi lelei pē, pea ʻoku nau sai ʻi he meʻa kotoa. ʻOku faʻa hoko ʻa e meʻa ni ʻo tuʻu fakatuʻutāmaki ki he tokotaha mahaki, pea fakanounou ai ʻa ʻenau moʻui. ʻOmai foki e toketā faitoʻo mo e taimi pau ke fakahoko ai. Pea kapau leva te nau taʻetokanga ki ai, ʻe toe mahamahaki e foʻi mafu ko ia. ʻO hangē ko e ʻomai ko ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻa e ngaahi meʻa pau ke tau fai, ke lava ke toe fakatolonga ʻaki ʻa e mafu fakalaumālie ko ē ʻoku tau maʻu, ʻa ia ko ʻetau lotu mo ʻetau ako fakaʻaho ko ia ʻa ʻene folofola. Pea te u fakaʻosi ʻaki ʻa ʻene lea ʻa Renlund ʻi heʻene ʻomai ʻa e foʻi veesi ko ia mei he tohi ʻa ʻIsikeli. ʻOku pehē e foʻi fakamatala tohi ʻIsikeli, pehē ai: Te u foaki foki ha loto foʻou pe ko ha mafu foʻou kiate kimoutolu. Pea te u ʻai kiate kimoutolu ha laumālie foʻou. Te u toʻo ʻo ʻave ʻa e maka, ʻa e loto maka, mei honau kakano. Pea te u foaki kiate kimoutolu ʻa e loto kakanoʻia. Ko e fakaʻānaua ia ko ē ʻetau lēsoni he konga ʻuluaki ʻo e ʻaho ni. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe ʻIsikeli, ke lava ke toʻo atu ʻa e fakafefeka mo e makamaka mo e loto hīkisia mo e tāufehiʻa mo e kia kekeva mo e hā fua mei hotau loto. Kae ngaohi mai ha foʻi mafu ʻoku molū, ʻoku angavaivai, ha loto ʻoku fakatōkilalo, ʻoku angamalū, ʻoku taʻesiokita, ʻoku ʻofa faka-Kalaisi. Ke ʻomai ha foʻi loto mo ha mafu pē ʻo fakafetongi ʻaki ʻa e mafu ko ia mahamahaki naʻa tau feʻao mo ia kimuʻa. Pea ʻe toki lava pē ia kapau ʻe kau mai ʻa Kalaisi ke haʻi kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea te tau lava leva ke ʻiloʻi pea fakapapauʻi ʻoku moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he taimi ko ē te tau maʻu ai ha fakamoʻoni fakafoʻituitui kiate ia. Te tau maʻu ia ʻi heʻetau maʻu ha holi, ʻi heʻetau ako ʻene ngaahi folofola, ʻi heʻetau lotu mo ʻetau ʻaukai. Pea hanga leva ʻe he Laumālie ʻo fakamoʻoni kiate kitautolu ʻoku ne moʻui. ʻOfa pē ke ʻoua te tau hangē ko ha niʻihi naʻa nau tupu hake he siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea nau ʻalu pē e fononga fakaʻaho he kaupeau ko ia ʻo e tamai mo e faʻē. Ka tau fakatotoloʻi fakafoʻituitui ʻiate kitautolu. Pe ʻoku moʻoni koā, pe ʻoku moʻui ʻa e ʻEiki. Pe ʻoku moʻoni koā ʻa hono siasi. ʻOku moʻoni koā ʻene ngaahi tokāteline mo ʻene ngaahi tefitoʻi moʻoni. ʻOku fakaʻotua nai e founga ʻoku faʻu ʻaki ʻa hono siasi, pea fakalele ʻaki ʻa hono siasi ʻe hono kau taki. Pea ʻe lava leva e ngaahi meʻa ko eni ke ngaohi koe pea mo au ke ta ongoʻi ʻa e fuʻu liliu lahi ko ia ʻi hota loto. Pea ʻikai ke ngata ʻi heʻeta ongoʻi, ka ta nofo maʻu ai. Pea lava leva ke fakahā ʻa e fua ko ia ʻi he ngaahi lea ʻoku ta fakaʻaongaʻi, ʻi he ngāue fakaʻaho ʻoku ta fai. Ko e kole ia mo e hū ʻoku ou ʻoatu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.